Yat delong muk sa. Yat long na. Me or oyo yeng yo, bươn na. Bươn. Nai. Duk me jieng. Ơ, slip me guñ blia, lơ lưi sngơ. Gai, rang ô gai, mot te. Ayo lưi slip. Đi lẹ. Đây rang ô, ta cho lưi slip. Ok. Khư sna nai, trak chim lơ. Mơ mơ. Mơ. Nơ, ôi, bên hai bar gân. Ơ, giờ dèng nó. Đi không blia. Ni na. Mơ na ong gi na. Đi gi ư. Đi bar bươn đó, đủ yo. Uat srmơ, lơi, để mơ khóa lơi, plian. Yeng. Bao ploi ơi. Gi mơ slip i ho mơ yeng du. Bao. Wow. Am te gi, gi mơ slip i ho sam. Yo pian yo ayo. Hơ, se ta dai. Pian i slip. Ôi, sa ta mơ ri lơi slip yong u, tha ri. Yut, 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 yut. Yut. ກີ ເດນ ຈຳນູນ ອັນວ່າສະລິບໂອ ສະລິບຍົງໃນມີໝົດໄດ້ ສະລິບ 3 ປີ. ຕາມແຈ້ງປິ່ງເຍາະ ມີຫັນ ເອີ ສຽວມີຫັນ. ຈັບໄດ້. ຈັບເດີ. ນຳເຖາະ.